Harawi yana chaskikuna César Vallejo. Kanmi llaki kay pacha kawsaypi ancha llaki, manan yachayta atipanichu. Hanaq apuq chiqniyninmanta hina paykunaq qayllanpi tukuy muchusqanta yuyaypi qochachakunman hina manan yachayta atipanichu. Ima phiña uyatapas, ima seqa wasatapas qhillachanku. Icha awqa wayqenqakuna salqa way uywanchu, icha wañuypa yana kamachinkunachus, wañuypa yana chaskinkunachus, munasqa hanan apukunaq uhu urmasqanmi. Khuyasqanmi kay pachapi saruchasqa yawar phalchaq llakin. Mayqen q'oncha punkupi ruphaq t'antanchismi t'oqyayninpi kanku. Runari wajcha, ancha wajcha, ñawinta kutirin, rijranchismanta hawamanta t'aqllasqa hina, weqe ñawintin kutirin. Tukuy kawsaqsaqtaq qocha pujyu hina qhawayninpi qhepan. Kanmi llaki kay pacha kawsaypi, ancha llaki, manan yachayta atipanichu. Añay.